qallunaariaqattaarlugu sassarpoq. Ullaap tungaa qallunaaqattaarnerit aallartimmata quleqeqqa. Meeqqat sisamani ukiullit. Ukioq manna sisamaliisussaq pingasunik ukiulerakasik dommeriuffigigakku. Assut pikkunarpoq. Eqqaamasara malillugu 6 pointerluni. Pissartanngorluni. Angusaqarpoq. Aap. Pingasunik ukiullit qallunaaqattaarniarsarisut naamik taqaqarfiunngillat inequnarnermut. Nuannisarlutik misigisarsimassapput. Meeqqat peqataatinneqartut tamarmik. Aamma misiliisarput naak immaqa ilaatigut iluat naliliisartuninngaanniit immaqa iluatsinngikkaluartut misigisaat assut nuannertarsimassapput. Assut aamma maluginiarnarpoq piumaffigineqaratik, pinngitsaalinneqaratik periartinneqarput. Aap. Periartuaqqat namminneq tusaallugit suna misilikkusunneraat, misileriaramikku, itigariaramikku, misileqqissaviuk naameraangat tassa naameertarput. Aap. Tassa ataqqineqarluinnarlutik. Aap. Periartarput. Paaniitsuumi periartoq Ruben Ivik Nielsen. Massakkut periarpoq. Ukioq mannalu assut aamma eqqaarusunnarpoq. Peqatigiiffimmi meeqqat unammiartut angajoqqaavi ukioq manna aamma assut amerlapput. Aap. Tapersersuinerat unammisartuunngikkaluarlutik namminneq. Unammiffimmut orniguteqataallutik, ikiuullutik, isumaginneqataallutik, aqqutissiueqataallutik. Ukioq manna angajoqqaat taamatut inissisimasut takussaaneri assut nuannerpoq. Assut aamma isumaqartupilussuussooq meeqqanut. Siunissamulli immaqa aamma aallussiinnassappata. Meeqqanut isumaqartupilussuussooq. Assut. Tullinnguuttussaq piareerluinnarpoq Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Ilitsersuisorissavaa Vilhelm Egede. Tassa uani ileqqorisatta aamma ilagivaat startnormut pinngitsooratik takuteqqaarlugit unammiffimmut appakaattoqarsinnaavoq. Uanilu takusinnaavarput Paninnguup nalaani Vistia normua. Taamaalilluni unamminissamut isernissaminut matuersaatitut atorpaa. Taamaalilluni Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq qallunaaqattaarluni aallartippoq. Akulaammillugu siumut tunumullu. Oqaatsuaasaarneq. Oqaatsuaasaarnerat ilinniaqqaalerlugit, tassami uanga taamani meeraagama ilinniaqqaarama. Taamani uanga misigisimavunga oqimaalaartut uannut. Uanga oqimaattarami ukua qallunaariartaartut tamarmik timi nivinngariarlugu. Aap. Qallunaasamik qulaassiniartarnerat taakku. Qanorluunniit ukioqaraluaraanni oqimaatsuupput. Aap. Aamma nukinnik qanorluunniit pinnguartitsisarput. Aap. Peqqullugu. Periutsit pingajuat misilikkaluarpaa Paninnguup. Tassa. Soorlumi palluussiniartoq. Aap. Tunuussinerit qaangiinnarlugit palluussineq. Illuttut niaqoq qulaallugu. Assat paarlaatseriarlugit. Siumut. Tunumullu. Palluussineq aappaani niaqoq qulaallugu, aappaani sakissip nalaanut pillugu tulliuttussaavaa. Siumut tunumullu. Tulleriitaaginnarlugit ingerlappai. Pissanganarpoq uani unammisussat Ivinnguaq-Alliaasip. Angerlaq A. Olsen. Taavalu Paninnguaq Olsen ukioq manna qanoq iluatsitsitigiumaarnera allaneqartarnermi. Naligiikannersinnaapput aammali ilimanaateqarsinnaavoq Paninnguaq Olsen. Angerlap paffilunnerata kingunerisaanik ingerlalluarnerusinnaasut kisiannili ukioq manna aamma suli oqaatigiuminaatsutut nalilerniarnarpoq. Sulimi takunikuunngilarput uagut Sipanta Aguado, franskiusoq Nuummi najugaqartoq allaneqartarluni ingerlatsinera suli takunikuunngilarput. Uanga ippassaq takutsiarpara. Taava nammineq oqarpoq. Aatsaammi misilissimillugu. Taamaammat aamma nalorsarpasilaarpoq. Misileraavoq. Aap, ja, ja. Taamaasilluni imaassinnaavoq. Paninnguaq Olsen taavalu Angerlaq. Ilimanaateqarsinnaavoq ajugaaniutissasut. Aap. Unami Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aalajangersimavoq ullumikkut allunaaqattaarniarnani. Ilaatigut takussaapput unamminermut imaassinnaavoq aqagumut iligiikkaarluni paarrunnissamut ilaatigut nukinnik imaluunniit timimik sipaarneq aalajangiiniarsarisinnaagaat. Ii. Tassa allunaaqattaarneq aamma nukinnik atuiffiusupilussuusarpoq. Suu, assorujussuaq. Taava aamma iligiikkaarluni paarrunnissamut peqataaniaraanni. Assat qaattoorsimaguni imaluunniit arlaannik allunaaqattaarluni sukattoorsimaguni imaluunniit assigiinngitsunik peqquteqartumik aamma ilaanngitsoorsinnaaneq aamma siusarami. Aap. Uani Paninnguaq Olsen periarnerani takusinnaavarput taanna sillimaffigigaa inuttaata assami qaattoornissaat. Taavalu allunaasami arlaatigut sisusooruni amiminik ajoqusinnginnissani sillimaffigalugu assani tapertorsimavai. Tassa allunaaqattaarnermi allunaasaq eqeqqasaq sisoortoorsimariaraangat amimi. Aap. Uunartoq. Aap. Misigisassaavoq. Suu. Qasilittoq annernartoq. Qasilisoorumasuni. Tassa. Paninnguaq Olsvig. Qajaasaarneq. Assut aallartilluarpoq. Unammissutit perusunngisani qaangertarlugit. Sapinngisani tamaasa ingerlanniarsarivai. Tassami uani 30 minutsit iluanni angusinnaasaat amerlanerpaajugunik tassa angusarissaarnissamut qaninnerpaasarpoq. Qajaasaarnerit pointinik katersiffiupallassinnaasarmat imaat pikkoriffigilluarunigit aamma katersingaatsiarsinnaavoq. Suu. Kisiannitigut aamma tassa taakku qajaasaarnerit atorluartaqaakka. Aap. Tassa pointerpassuugamik taakkua imai. Taavalu ajornavissuunatik sungiusaraanni. Aap. Qajartorluni issimanertut ingittuusilluni timi paarnermi nuki atorneqartartut. Atuinnarlugillusooq tassami qajartornermi nuki pioreersut atortakkat qajaasaarnermi nukittuffigisagut tassaniikkami. Aap. Taava iluatsitsiffiusinnaasarput taamaasillutik. Pakissummillugu iluatsinngitsoolaarpaa. Ukioqqortusilaarsimalluni qallunaariaqattaarluni aamma timikkut oqimaallisimasut misiginartoq uanga misiginikuuara. Taavalu sivisuumik qallunaariaqattaarnikuusimanngikkaanni aamma qallunaasaq issiavigingaatsiarsimagaanni aqaguani ullaaq itersimagaanni tillugu sanissimalluni. Malunnarpoq ukioqqortusilaarnikuulluni sivisuumik qallunaaqattaarsimanngikkaanni aamma annernartupilussuartut misiginartoq. Ungaaq Tobiassen, tassa massakkut killiffik eqqarsaatigalugu nalunngilara arfineq-marlunut akissarsititsineq ingerlanneqartussaasoq. Aap. Ingerlanneqartussaavoq. Killiffissiulaassagutta qanoq ingerlappat? Massakkut utoqqasaanukarliit aallartipput. Taava ingerlalluaannissappata. Immaqa ukua 35-49 ukiullit peqataasussat angutini arlaqalaaq uninnikut. Imaassinnaavoq ungasissorsuunngitsumik immaqa aamma unnummut ilaa immaqa taama oqarluaannaruk unnummut ilaa 20-34 ukiullit aatsaat aallartissasut. Kisianni naliliisartut apeqqutaapput taavalu ukua qasugasumi issimasut tamarmik atorneqassappat sukkalaartumik ingerlasinnaavoq. Tassa unammisut ataaseq 30 minutsit periarfissarisarpaat ilaa. Aap, ja. Uku sungiusilluarsimallutik qallunaariaqattaartut alanngaarlugit pisinnaasut. Ilaatigut pisinnaasaat killeqartarput. Ilaatigut 30 minut angunngikkaluarlugu taamaatsittut. Aamma nukersornarpasittorujussuugami, ilaa. Aap, taamaakkami. Iluaqutitaqarpoq taanna assigiinngitsutigut kisianni soorunami aallullugit ingerlattuaannaraanni taanna iluaqutissaq annertooq pigineqarpoq tassani qallunaariaqattaarnermi. Taava timersortartutut ukiumi tassami. Ukiup naallugu sungiusartarsimagaanni tassa timimut nukittuunngortitsisinnaavoq taanna qallunaariaqattaarneq. Ukiumi ataasiaannartarsimagaanni soorunami ullormi tassani unammiffimmi qallunaariaqattaarsimagaanni aamma soorunami timimut allatut misiginartussaavoq. Ilaatigut tassa taakku tusarsaasaramik ukiumi ataasiaannarlutik qallunaariaqattaartartut. Tassa uku unammiffiusut pingasuupput taama oqarsinnaavunga. Aap. Qularnanngilaq aamma uku angajulliit tassa 18-ileereersimasut tamakkerlutik unammisaqattaaleruni tulleriisunngaannarlutik ilaa. Aap. Amerlalersinnaassapput. Ja. Tassa meeqqat allunaariaqattaarnerat ilimagisamiit kinguaattoorfiuvoq, ilaa. Ja. Suu. Aamma aallarteqqaammata immaqa paaninik oqarutta, paanit marluinnaat atoqqaarneqarami. Taava pingajuat sukangasutut inissikkaluarami aamma tassani maluginiarneqarami sukangasumik periartartut arlaqartut. Taava paanit pingasunngortinneqareerlutik sukangasut massakkut marluupput. Neriussuugut allunaaqattaartut qaatippallaarnani naammassinneqarumaartut. Aatsaannguaq unammisoq unissimarpasippa? Paninnguaq Olsvig. Ja. Imaat nammattakkamik aallertut. Taava massakkut oqimaalutalerpaat qanoq oqimaatsiginersoq takuniarlugu. Taamaasaarluni tassa nammakkiuppaa qajaasaarneq usigialerluni. Immaqa pakassummillu usigialerluni periassavaa. Taanna imaat nutaajuvoq. Kisianni ataatsimeersuarnermi ilanngunneqartoq. Qajaasaarneq usigialerluni makinneq. Aap. Illuanut siullermeernermini iluatsippaa. Una oqimaalutaq 5 kilo. Aa, ja. Arnani 5 kilousarpoq, angutini 10 kilo. Taavalu meeqqani 12, 13-inikkunni tikillugit ukiulinni 2,5 kilo. Paninnguaq Olsvig iluatsitsinnassut iluarisimaarlugu iluatsitsisunik peqarpoq. Pissanganassaaq taanna eqqaallattaagira Angerlaq A. Olsenilu qanoq pointigut nikingassuteqarlutik naammassinissaat pissanganassaaq kina ajugaassanersoq. Ja. Tassa 20.934 ukiulinni unammisaqallaramik Angerlakkut Paninnguakkut Pia Jensenikkut Karen Marie Jensenikkut allunaataallaqqissut arnat amerlasuut, Paninnguaq Olsvigikkut unammisut arlaleriaalallaraangamik atit taakku ilisarnarput. Aap. Allunaatitaarnermi siuttuusartut ilagaat. Tamakkeqai. Tallimat siulliit. Tamakkeqai. Utertussaavai aamma. En, to, tre, fire. Ala. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Qingarnalaarpa? Aap. Tassa tallimariarluni qipinermi. Taamatut assakaapiloornermi. 8 pointitsiarsuit. Suu. Imaluunniit illuanut 4 pointi annaasoorpaa. Allani imaluunniit tallini paarlaateriarlugit naluara assakaaqqinniarnersoq. Soorlumi nammaassariarneq tunngalluni. Aamma qaangiuppasippaa. Aha. Imaassinnaavoq ingittoq, imaassinnaavoq naammassaarneq aap. Ingilluni. Ingilluni. Qajaasaarneq. Assakaaneq illuanut piniarpasinngilaa. Aamma pikkunartarami assakaalluni. Aap. Tassa illuanut tallimat, illuanut tallimat, tassa quleriakaallapallariarluni. Aap. Nukippassuit. Aap. Sukkasuumik nunguttarami tassani aamma. Suu. Sila kaavilaarluni. Ja. Ingilluni, issakatsiarluni. Siumut. Ai, qaqilerpaa. Ngajappaa. Tassa. Maanngaanniit oqaatigerusunnarpoq iluatsingajappaa. Aap. Naavata nukii amigalaalaalaala. Amigalaalaarsimarpoq. Tassa timip allunaariartaarnermi, illuanut nakkarnermi, illuatigut nuilernermi eqqaasinnaavara nukiit allanngortuaannarput, qitip nukinga, naat nukigi, teknikki immikkut illuinnartut aallunneqartarput imaluunniit ingerlanneqartarput. Appassaanerpaa. Ja, iluatsippaa appassaaneeriarami. Tassa siumut nakkariartornermi nukiit allat. Illuanut saanniariutaa makeriusissat nukiit allat. Aap. Tassa pikkorilluinnartut oqaatigerusunnarput allunaariartaartartut. Ilumut. Tassa uani maluginiarnarpoq periagassat nalunarsiartortillugit qaangiataarpai saparsutut misigisani. Ingilluni aamma ajornalaartukasiuvoq. Qupaloraarsuusaarnerit, qivittuusaarnerit. Pikkunartut, mersernartut tullinnguukkami aamma. Aap. Paninngup qasugasumi periarnini naammassingajalivipppaa. Pissanganassaaq sukangasuumut pieriaruni qanoq iluatsitaqartigiumaarnersoq. Aap. Tappikani. Tassa nalinginnaasumik takussaakkajuppoq qasungasumi periagassat amerlanerpaat iluatsissimagamikku, angusarissaartutut inississinnaasarput. Arnani imatut takussaarujussuunngilaq sukangasumi periagassat amerlasuut iluatsitserujussuartut tassani takussaavallaanngillat. Aap. Uani imaassinnaavoq sukangasumik periarneqartoq. Nallermillu. Amerlanerit massakkut tassami maluginiartarpakka. Nallermillu periagassaq atorluartaraat aamma pointeqarami taakkua. Suu. Nallermillu oqimaannerpaajunnginnami taamaasilluni amerlasuut iluatsittarpaat. Piffissallu 30 minutsit naammassilluinnalernerani minikkusunngisut ilagisarpaat. Suu. Tassa qujanarsuaq allunaariartaarfiit tamarmik imaqartinniarneqaannarlutik ingerlaarput. Ullaarli Qulaqeqqa tulleriutaarinerit ingerlanikuupput. Massakkullu inuusuttuaqqat 15-17 ukiullit allunaariartaarfiit ilaanni suli aamma ingerlanneqarput. Qeqqaniittuuvoq Nikolaj Jakobsen, Qaqortoq. Ja. 15-17 ukiullit suli ingerlapput. Ullaaq aamma meeqqat periartinneqartut ikigisassaannginnamik. Aap. Allunaariaqattaartarpaaluugamik. Taamaasilluni nalunaartarfiit pingasut imaqartinniaannavinneqaraluartut suli. Nalunaaqattaartut suli amerlapput. Aap. Panunnguaq misileraanermini kiillugu soorluuna apeqqutigaa qanoq ingerlanneqartarnersoq. Periusissaminik apersoqqissaariarluni kiillugu soorluuna misilinniaraa. Uani aamma teknikkia ilikkarlugu ajornarnerpaarsuit ilaginnginnamikku. Uani tassa makinnissaa qulakkiipajaarneqartarpoq. Kisiannili aamma aana Paninnguaq Olsvig periarnerani tallini assut tasitsaaqattaarpai, tassani aak timimi ingerlaartoq katersuussinnaagami nukiit assoruupiloornerminni timip sulinera eqqumiitsumik sunniuteqartarami allagaaqattaarnermi. Misileqqinniarpaa kieriarlugu. Qaqissinnaagaluaruni. Suu. Iluatsitsisinnaassagaluarpoq. Tassa qaamavara iluatsittarnikuuaa. Taava taamaasilluni upperalugu misileraluarpaa. Ja, Paninnguaq imaassinnaavoq kiillugu misilikkaluariarlugu nallermillugu naggataarutiginniarsimagai. Nallermillugu siumut talerpimmut iluatsippaa. Assaat avissaartillugit. Aamma pointikinnginnami pissarsiariniarnera illuttut makikkaanni 10 pointi aaneqartarami. Taamaasilluni allunaaqattaarnermi nukiit kingulliit atorlugit iluatsinniartakkat ilagilluinnarpaat. Imaluunniit iluatsikkusutaq kingulliit ilaat. Aap. Una periarneqartoq assaat avissaartillugu ilaa. Suu. Pissanganassaaq assaat katillugit misilissaneraa. Suli minutserujussuit. Ja. Periarfissarivai. Aallartinngitsoornikuuakku minutsilersuut. Minutsit atugai malinnaaffigeqqissaanngitsoorpara. Aap, assaat katillugit nallermillugu iluatsippaa illuanut. Talerpimmut iluatsereeramiuk saamimmut misilissallugu piareersarpoq. Nuannerpoq isigalugu Nikolaj Jakobsen allunaaqattaarluni periarnerani nunaqqataasa inuusoqataata tapersersorlugu eqqaani innarlutik pallorlutik. Aap. Tapersersorpaat. Ja. Aamma nukippassuarnik tunisiffiusimassaaq taanna misigissuseq illersorneqarneq. Aap. Paninnguaq Olsvigip pania nunanimi tunuani aamma maani tapersersuinini Soqutiginninnilu aallaavigalugit alakkalaarpaa. Ukua unammisussat eqqaallattaakakka pissanganarpoq. Uani takoreerlugu paninnguup angusai ajunngivissut. Aap. Immaqa oqartoqarsinnaavoq suli piginnaasaqarpoq. Ilaana assut. Piginnaasallugu takutitsilluarnerata kingorna pissanganarsivoq, angerlaq. Tassunga qanoq malinnaariarsinnaaninni qanoq aqussanerai pissanganassaaq takussallugit. Suu. Soorlu nissut illuttut. Joo. Misileriarnialeraluarai. Taanna assut aamma puunngikkaajuvoq iluatsissagaanni. Nillermillu nissut illuttut. Paninnguup misilittagartunini aallaavigalugu unamaa qaangereerpara tusaavara aperisoq. Kaallugu periakkami tulliinut suli ilaavoq. Minutsissanilu tamakkerniarsaralugit misileraanini suli ingerlappaa. Tullinnguullugu misilinniarpasippaa kaallugu. Aamma taanna tunumut iluatseriaraanni aamma pointinik pissarsiffiusarami iluaqutaasunut. Ja. Tassa pisinnaasani tamakkerpai. Aamma nuannerpoq minutsit suli ingerlassinnaasaat sinneqalaaraluartut. Aamma aallartikkami sukkalaarami. Aap. Taamaalilluni angumereerusussinnaasani tamakkerpasinnguatsiarpai. Suu. Taakku 30 minutsit iluanni tamakkerniagassat. Tamakkerlugit periagassaarutiinnarunarluni soorluuna taamaatinnialersoq. Suu. Uku periarneqartut kingulliit nappakkap qulaanneraninngaanniit sinneri. Sukangasumik attornagu pisassaagami. Ja. Aammalumi. Uani angerlaq taamatut piginnaasaqarluni sassassaguni. Pointitigullu naligiissagaluaruni minutsit atugai qiviarneqartussaapput. Suu. Taamaalluni sukkanerusumik periarnikoq ajugaasussaalluni. Aap. Taavali assersuutigalugu naligeeriataassagaluaruni soorlu 100 pointerlutik tamarmik. Aap. 30 minutsilu tamaat atorlugu pisimagunik periagai qassiunersut kisinneqassapput. Aap. Taamaalluni periagaqarneqqortunikuunerusoq ajugaasussaallugu. Aap. Tassa periusissiat tamarmik misilittakkat aallaavigalugit inississorneqarnikuupput. Aamma aqqusaarparput ullumikkut 30 minutsit iluanni naligiittoqarnikuuvoq, pissanganassaarlu meeqqani taanna nalaatarpoq pointiminni assigiippoq. 30 minutsilu tamaat atorlugu ingerlanikuullutik. Periagai kisinneqarnerat naammattuunngilara qanoq inerneqarnersoq. Pissanganassaaq naligiinnikuna quaarutigineqaleruni sorleq ajugaajumaarnera. Aap. Kinaassanersoq pissanganassaaq. Suu. Massakkut Nuumminngaanniit peqataasoq. Nunanut allaninngaanneeraluarluni Nuummi najugalik. Ippassaq atiini iluamik eqqortoq teateriaramiuk. Uanga taava astupaallakka. Sipanto. Qanoq pineq. Nipaqarpoq. Aap. Misileraalermat, Assut tanngassimaarpoq. Topside peqatigalugu misileraarmat. Taava neriulluni 20 point qaangersinnaassallugu. Soorlumi franskiusoq. Aap. Ja. Nuannerluinnartarpoq aamma taamatut nunami allamiut soqutiginneqqissaarlutik nuannarinnillutik akuuleraangata tassa sumiuuneriluunniit malunnarunnaartarpoq. Tassa. Aap. Ilaqutariissuartut taamatut nalunagu sulerinerluta. Aap. Suna samminerlugu. Apuussarnermi pilluaqquseqatigiinnerit. Ja, tassa Sibanda. Aguado. Franskiusoq Nuummi najugaqartoq. Pissanganarpoq qanoq ingerlalluarumaartigissanersoq. Sibanda aallartinniariarluni siulliit marluk periarlugit. Tunuussinerit alluinnarlugit. Palluussineq illuttut niaqoqulaallugu aallartippoq. Aammalu illuanut iluatsillugu utertussaavai aamma. Aammalu ajunngiussumik periuseqarluni ingerlatserujoorpoq. Tigummineratut saamimmoortuanut assanik paarlaateriarlugit periuseq taanna makeqqittussaavaa. Tullinnguuttussaavaa singernermilli imaluunniit palluussineq aappaa tallimik aappaa sakissami nalaani pillugu aappaani niaqoqulaallugu. Tassani singernerit tallillu imminut ungasinnerpaagaangata timi qeqatatillugu iluatsinnissaa qularnaannerpaasarpoq. Jakob Peter tassa Sibanda Aguado franskeq. Kingullertigut namminerni assut malinnaalluartorujussuuvoq ilaa. Suu. Unammilluartorujussuuvoq. Aa, aatsaat uanga takuara. Unammisuni. Tassa ukioq manna siullermeerluni unammeqataasut ilagaat. Aamma angusarissaarpoq, malinnaavoq. Imatut misileernaartutut. Misinnanngilarluunniit angusarissaagaangami. Assorujussuaq nuannarinerarpaa ingerlaarfik taamatut qajarpassuit unammeqatit aamma aallaqatigisaramikkit arnat inuusuttut taamatut amerlallutik qajartoqatigiiaallutik inissittarnini assut nuannarinerarpaa aamma. Tassa qaannamik unammersuartoqarnerani oqarsinnaavugut franskit ikinnerpaamik marluk peqataapput. Tassa Max Audibert taavalu Sibanda massakkut allunaariaqattaartoq. Taava aamma Amerikkarmiu atinngualia puigorpara. Topside. Topside, aap, aajuna. Tassa Topside 1959-ernisaavoq. Aamma allunaariaqattaarnermik massakkut taaka dommeriuvoq ilaa. Imaluunniit. Aappi. Aap. Naliliisartuuvoq. Naliliisartuuvoq. Ullumikkut Topside. Topsidep nassaarinikuugaluarpai aamma allunaaqattaarnermi toortalaaginnarlugit pointerani nikisitsisartut. Taakkua ineriartorteqqinniarlugit sulissuteqarnikuugaluarpoq naluara qanoq suliaq sumut killinnersoq. Sulianik taamaattunik toortalaaginnarlugit kisitsiartunik suliaqarnissaq nammineerluni designernikuuaa taamaasilluni kingullermi Qanoq Kattuffianni siulittaasuuninni oqaloqatiginerani paasinikuugakku suliaritinniagaa assut akisusoq. Taavalu nammineq akilerniarnera ajornartorsiutigilaartarsimallugu. Kisiannili taamatut katerseriarluni. Taavalu nunatsinnut nassarlugu takutissorlugu. Atortorissaarut nammineq nassaava assut torrappoq, neriuppunga siunissami suliaa taanna tamakkiisoq naammassilluni aamma atorneqalerumaartoq allunaartaarnermi. Tassami qujanavippoq aamma ukiut kingulliit marluk qaannamik unammersuartoqartillugu pappilissat e-mailikkut allatigulluunniit pissarsiarisaratsigu ukioq manna aasaq manna appeq Sports IT assorsuaq taanna iluaqutaavoq. Annakannajaarnarunnaarluni qiviagassaqarluni. Taavalu aamma malittarisassat, periutsit assigiinngitsut unammeriaatsimut tunngasut sorpassuarnik imaqarami assut iluaqutaavoq. Taanna innersuunnaqaaq nuna tamakkerlugu malinnaasartuulluni Sports IT iserfigissallugu aammalu unammersuarnerminngaanniit naammasseriarutta naatsorsuutigaara ukiut tulliini atortussaassagatsigu. Tamattami amerlanerpaat mobileqaratta. Tassani uploaderneqartarami angusat, pilersaarutit, aqqutissat, videogaluarpata, assiugaluarpata, tassa tamarmik iluaniikkami. Immaqa avataaneersuarluni malinnaaniarneq ajornakusoraluartoq uagut maani unammersuarfiusumi. Ullaakkut unnukkullu, ullaakkut pilersaarut pisarparput, taavalu unnukkut angusat naammassereertut mobilitsinni takoriannanngorlugit pisarpagut. Suu, assut taanna iluarpoq. Ja. Holderitsinnut imaluunniit angusanik ullaakkut atuarfimma aallanngikkaluarluni mobilitsinniilereertarami tamarmi. Ilumut, tassa taanna uanga aamma iluarusuutigeqaara. Nammineq tassa nalunngereerlugu aajuku atugassat imatut allamukaqattaarnani. Suu, iluaqaaq. Sipanta suli tassa ingerlajuarsinnarpoq, allunaariaqattaarpoq. Malunnarpoq Sipanta aatsaat misileraaleriarami apeqqutissaqarnerusoq ingerlanera arriinnerulaarluni. Qulakkeerinninniarsaraluni qanoq periarneqartarnerani. Kaalip ilitsersuuppaa ilaa. Ja. Tassa topsidep ilitsersuutilaarsimagaluarpaa ippassaq. Taamaalilluni nalilisartoqarfimmiikkami qanoq iliuseriasassaqanngilaq. Kisianni tassa allap arlaata ikiorlugu. Aamma topsidep ikiorsallugu sulissutigisimassagaa ilimagigaluarpara kisianni tassa suliaqarami. Allap ikiuuttussat siulliup ikiuunnissaminut aperineqarami ingerlaannaq akuersisimassasoq Kaali ilimagaara. Taamaasilluta allunaartaarnermi imaluunniit qajartornerup iluani taanna ingerlattagarput. Ikioqatigiinneq, avitseqatigiinneq, unammiuaarneq, kammagiinneq. Suna tamarmi sumunnaraluaraanni periuseq. Silaannaq atorneqartoq pulaffigipallaannartarlugu tassa. Nuannisarneq, aaqqiissutissanik ujartueqatigiinneq. Tamaasa suleqatigiissutigisinnaasagut tamaasa angusarpagut. Tassami ulluni taakkunani assoruffiusarpoq aamma paasinarpoq taamatut inissittoqartarnera timersorneq una qaannamik timersuuteqarneq imaannaanngitsuuvoq. Aamma kulturitsinnut ilaalluinnartoq pingaaruteqarpoq tammatsaaliinermi Taamatut nangitsisuuneq. Taamaappoq. Pissanganassaarlu Angerlaq A. Olsen. Sipaansa periareerpat periartuusussaq upermeeqarfimmi paarlatsissamini nassaarniapallannersoq. Tassami ukua unamminerit naammassigassappata upermeeqarfimmiinni kueriarluni unammippallattariaqassaaq. Totalinngorsinnaavisi? Angut qeqqaniippoq, qeqqaniittoq. Ja, Sipaansa akkurat. Singernermillu imaluunniit kimmimminneq. Kimmimminneq ingerlatissallugu piareersarpoq. Tassa Sipaansap sanianiittoq aamma aajuna pissanganartumik periaqattaarpoq. Ja. Nikolaj Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Periagassat tunumut allunaaqattaarutaat ingerlaterujoqpai. Jaakup Peter, inuttut angissuseq aallaavigalugu allunaasat uku tulluarsarneqartarput imaluunniit aalajangersimappat? Tassa aalajangersimakannerput imaluunniit, aalajangersimakannerput ukua portussutsit 2 meter sinneqartussaavoq una sukangasoq. Taava allunaartarfik qasungasoq 1 meterimik naterminngaanniit portussuseqassaaq naqillugu. Periartutaramik assigiimmik allunaartarfeqassapput. Tassani apeqqutaanerpaanngortarpoq timip qanoq piginnaasoqartiginera allunaartarfimmi ingerlasoq qanoq angusaqarnissaa. Tassa pissanganalaassuaq aaqqissuisut oqarnerat naapertorlugu arfineq-marlunut akissarsititsineq ingerlanneqartussaavoq. Taava akissarsititsineq aallartippat naatsorsuutigaara pausilaassasusi. Aamma paasinarpoq. Tassa neriuppunga una periartuusoq Nikolaj Jakobsen naammasseriarpat Angerlaq dommerissaanut taarseriarlugu allunaartartinneqassasoq, kisianni aamma utaqqikannerneqarsinnaasoq, ukua allunaartartut naammassippata imaassinnaavoq præmiasitsinerit aallartiinnarneqartut. Aap. Tassa ajunngilaq, pisut aallaavigalugit aalajangiisoqartarmat uagut maani malinnaarujoorpugut. Kisianni tassa utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 ukiullit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, arfineq-marluk. Angutit 50-inik 59-inik ukiullit soorlu ukua unammisortaqarniarunanngitsut. Imaanngilaq naamik, imaattoq unammissannguatsiaq Max Otteberg. Ilimanaq tassa Henrik Max Joelsenilu unammissapput marluk. Taava arnat 20-niit 34 ukiullit. Aamma arnarpaaluit unammisussaapput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. Arnat arfineq-pingasut. Taava angutit 20-niit 34 ukiullit. To, fire, seks, otte. 10, 12, 11. Taama Angerlaq suli unamminngeriarami. Topsidelu Hunterarlu aamma unammisussaapput. Inuit 30. Inuit 30 missaat suli unamminngillat. Taamaasilluta massakkut arfineq-marlunngoriartorpoq. Inuit 30 tamarmik 50 imaluunniit 30 minutsimik tunineqariaruni akunnerpaalussinnaaneri suli ilimanarpoq. Neriuppugut nalunaaquttarfiit taakku pingasuusut tamarmik imaqartinniarluaannavinneqariaruni piffissaq sivikinnerpaaq atorlugu unammersuarnut naammassipallanneqarsinnaassaaq. Immaqa ukua naliliisartut amigaatigineqarpat? Ilaatigut soorlu aaqqissuisuninngaanniit Qaanakkataffianiillu aaqqissutissanik ujartuisoqarpasippoq. Uani aamma tupinnalaarpoq massakkut periartuusoq Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Minutserpaaluit ingerlareeraluarluni. Suli nukissaqarpasittutut periagassinni tulleriiaarpai. Tassa takusinnaavara aamma Sipanta Akuatu normuni tigullugu unippasippoq. Ja. Pissanganassaaq. Massakkumut angusarissaalaartorujussuuvoq Paninnguaq Olsvig 35-49 Gyldeni unammeqataasoq. Ukioq manna pissanganassaaq Angerlaq A. Olsen qanoq allanaattaarnikkut piginnaasaqartigaluni saqqummissanersoq, sassassanersoq. Taakku arnat marluk pissartanngorniutissagunarput ullumikkut pissanganartumik. Tassa Paninnguaq Olsvig aamma isiginnaarakku assorsuaq sukataarpoq. Tunniutiinnarnaveersaarluni. Ilaa. Eqqarsaqqissaarluni periagassamini aqutseqqinnaarluni ingerlaartumalunnerpoq. Nikolaj Jakobsen tiguinnarlugu assaat nerfallartillugit pallortillugit kiillugu siumut iluatsippaa. Siumut tunumullu iluatsippai. Assaat. Ja, tassa aaqqissuisuniit taaneqarpallappoq, 60-innarlugu ukiulinni tullinnguuttoq tassaasoq Hans Kleemann Nuummeersoq. Tassa periartussat arlaqaalukkamik ukua paanit atorneqartut. Tamarmik inuttalerneqarpata qularnanngitsumik. Tassa Hans Kleemannigooq unissimavoq. Hans Kleemann utoqqasaani angajullerni. Allunaariaqattaarnermi aamma uku assaat atorneqartorujussuusaramik, mianersuunnissaat aqagu aamma iliikkuutaarluni parruttoqartussaavoq, arlaatigut immaqa aamma mianersuunneqartarpat. Suu. Imaassinnaavoq Hans parrunnerni iluatsitsisimaartaqattaariarami pingaarutilinni holdimut inississimasoq. Ima taamaasilluni allunaariartarnermini mianersuutassaraluani sipaaginnarlugit unissutigiinnarai. Kisianni aamma ukioq manna uterteqqinneqarnikoq kuultinnannerpaat kisimik illoqarfikkaartumik ajugaasarnissaanut tunngasoq. Taanna kuultinnassutissaraluaq uggornassaaq tammaannarsimaguni. Taamaasilluni imaassinnaavoq Kuultinnanneqqor tusaattut ippassaq tikillugu naligiilaartorujussuugami. Imaassinnaavoq ajoqutaariataarsinnaasoq. Naluara. Kisitseqqissaarnerit ullumikkut allunaaqattaarnerup allanngortissimasinnaavai. Taamaalilluni holditut oqaloqatigiillaariarunik. Nå, ukua inuusuttut kuultinnaqarput. Uanga sipaalaarniarlara aamma ukioqqortusilluni taamatut nukinnik atuipiloriarluni ilivikkaarluni parruteriaruni. Iluaqutaasinnaassusiani annikinnerusinnaariataammat naammat imaassinnaavoq uninnarnerani aamma peqqutaasoq. Tassa qujanartumik pilersaarutit malillugit aqagu tassa unamminerit naggaserneqartussaapput. Tassungalu atatillugu tassa naatsorsuutigikannerparput Qaqortup saavani. Qaqortup saavani aallakaatitsilerutta sioqqutsitsinerulluta ukua 18-ilereersimasut aallakaatinngitsiarnerani containerimiissalluta tassa ilanngutassiani aamma Qaqortormiunik soorlu peqatigiiffik Qajaq Qaqortumiit aallarniisimasut ilanngutassiarinikuuagut taavalu aamma maani Qaqortup timersortarfissuani naapitagut ippassaq unammilluataarsimasut suleqatitsikkap apersullattaarnikuuai. Tassa aqagumut taakku ilanngutassiat pissamaatigivagut. Pissanganassaaq maanngaanniit takusinnaasatsitut Nikolaj Jakobsen unammineq naammassivaa. Unammilluavissorpoq ilaa. Taamaappasippoq assut. Ingerlalluarpasippoq. Taamaalilluni dommerisaa Angerlaq A. Olsen allunaartarfimmut anngutissanersoq pissanganalaarpoq. Tassa uani ilimanarsiartorami imaassinnaavoq pausernissap tungaanut iluamik sassartoqanngitsoortoq. Kisiannili takusinnaavara Johanne P. Tobiassen allunaartarfimmut sassarpoq. Unammisunik kisimiittussaavoq. Imaassinnaavoq pausinngilaarnermi pointit angusassani angoriapallakkaa. Taamaasilluni 30 minutsit tamakkeqqissaanngikkaluarlugit pointi anguneqarsinnaasoq angoriarlugu præmiasitsinerni ingerlatsilerunik piareersimaniarluni imaassinnaavoq periapallattoq. Ja, maluginiarnarpoq Johanne P. Tobiassen 1-iminngaanniit aallartinnani. Palluussinerit siullermeerutigalugit aallartinniarpoq. Tassa uku akulaammilluakkut 1 pointiinnaagamik taamaalillutik sukkasuumik katersaviunnginnerit aallaavigalugit palluussineq 2 pointiusut, 3 pointiusut siulliullugit aallartinniannguatsiarpoq. Ilimanarpoq aamma 20 point angumeriarnissaa tassani pigaa. Ila. Tassa angusinnaaguniuk 20 pointi maleruaqqusaasut malillugit naammassinneriarluni aqagumut. Nukissani sipaakannerlugit angupallariarlugit imaassinnaavoq præmiasitsinermut appakaakkusuttoq. Uanili malugisinnaasara aallaavigalugu 30 minutsinik ingerlatseriarnissaminnik sulissuteqartartut soorluuna unitsikkallarneqartut ikani allanaattaarfik itsimi. Aaqqissuisut nalunaarutiginikuugamikku arfineq-marlunut præmiasitsinerit ingerlassasut. Johanne B. Tobiassen. Allanaattaarluni aallartippoq. Tassa sukkasuumik malunnarsisarpoq. Sungiusarsimaginnerup piani artorsakujunnerit aallaqqaataanillu malunnarseriartarput inuup qanoq inissisimanera aallaaviulluni. Allanaattaartup misiliilluni pointinik katersiniapallanneq imaluunniit katersinissani suliarisarpaa. Taamaasilluni immaqa oqartarneratut chancemik tigusilluni allanaattaarneq aalluppaa, imaluunniit ingerlatilerpaa. Imaassinnaavoq pointi angoqqusaasoq angunngitsooraa imaluunniit angugaa. Periarfissaqarnini atorpaa. Suu. Periarfissiissutaasut 30 minutsit iluanni. Tassa qanorluunniit iliorumaguni aallaqqaataani aallartissimaguni naammak. Kisiannili aallartinniataa palluussineq aallartiffigerusulluni aallartiffigigamigit siulliit marluk iluatsinngilai. Taamaalilluni pissanganassaaq periutsit sorliit alloriarfigissanerai. Soorlumi singernermillu tulliit misilinniarai. Palluussinermi ukunani misilinniagaanni siullerni iluatsitsisimagaluaruni saamimmut talerpimmut siumuutimut otte pointit katersorsimasinnaagaluarpai. Aap. Taamaasilluni uggornassaaq palluussinermi. Palluussinermi aallartilluanngitsoornini, aallartilluanngitsoornini tamaviaarnarilaannguatsiarpaa. Aap. Makikkaluariarluni. Sapangittuaramiuk tigummiani. Pissanganassaaq unammillerniarnini qanoq alloriarfigissanera. Qujanartumik nakkaraluarluni. Inuttaa ajorpasinngilaq. Assut nuannerpoq. 50-ilereeraluarluni taamatut Johanne P. Tobiassen allunaarattaarnermi unammillernera. Aap. Assut nuannerpoq. Suu. Piumassuseq taamani tassami sassarnera, misiliinera, imminut ajugaaneroreerpoq. Suu. Misiliirusussimammat aamma soorunami nuannaarutissaavoq. Suu. Ja, aammalumi misiliivoq. Aamma nuannerpoq taamatut sassarnera. Aap. 50-ilereeraluarluni. Suli unammerusussuseqarnini takutikkaa. Aap. Imminut ajugaaneroreerpoq. Siornatigut aamma qangaanerup 50-ilereernikut arlaqarpoq aamma ilisimavakka. Allunaaqattaarlutik. peqataasartut. Ilaat qajaasaarnerit sapiani aamma makittaraat. Tassa ukiumi ukiumut anerpiginnaasaqartigineq aallaaviulluni takutitsisoqartarnera takussaajuarpoq. Pissanganassaaq ulloq freerfiusussaq kalluarneqassanersoq. Ullumikkummi suli 29 suli allunaarattaarnermut qaqinngillat. Aap. Ukulu. Ilaasussaanngilaq ajoqusernikuugatta. Aap. Nuuna. Taava Tobiassen. 28. Angutit. Arnat angutillu suli 28 unammisussat qaqinngillat. Taamaalilluta pingasunut alluariarutsigit. 7, 14, 8, 16, 24. Ja. Sivissuli. Juaanitut. Arlaannik sivikitsuaqqamik misiliisoqartoq. Aap. Tassa kisitseqqissaariaraanni halv timerniaruni tamarmik inuit 29, tassa imaappoq 8 tiimi suli ingerlasinnaanera takorloorneqarsinnaagami. Massakkullu arfineq-marlunngulerpoq. Tassa unnuaru ingerlassanngikkutta imaassinnaavoq ullut freerfiusussamut nuunneqartut arlaatigut. Neriuppungali tamanut ajunnginnerpaamik aalajangiisoqarumaartoq. Ja, immaqa præmiasinissap tungaanut unammisoqaqqinniarunannginnami. Aajuna arfineq-marlunngulivikkami præmiasitsinerit aallartippata unikkallatsiarneq ingerlasussaammat dommereqarfiit imaarutsiterput. Taamaasilluta unikkallatsiarneq uagut aallutiinnarsinnaanngorunarparput. Paasisinnaavara medaljengatsitsineq siulliullugu illanneqaqqaassasoq. Naliliisaq. Arfineq-marlunut tassa medaljengatsitsineq ingerlasussaagami. Medaljengatsitsisoqareerpat unammineq aallartissaaq. So in number 6, I can choose if I want to put the leg that way or that way. In number 7, it has to be underneath. Outside the rope. Yeah. Okay. Tak. Thank you. It's because when this one is it's not written in 6. Okay. 7, 6, 9, 4. If you, We used to do it differently. Yeah. So, yeah. Ja. Ulaallunaariaqattaarpoq taasoq. Ingerlaterujoorlugu. Medaljiat agguatissavagut. Ulaallunaariaqattaarpoq taasoq ingerlaterujoorsoq. Aallarteqqammersimagami. Kisianni agguaaneq aallartilerparput. Medaljianik timersamut. But is it like the same height for everyone? Year, depending on how long you wait for the stretch. Yeah. So I would be like, sometimes I don't manage. It's like, I like to sit in the middle, that's the center line, get yourself right on that. Yeah. Keep your head low down to the knee as you come up. Tuck in low on the last part. Qeqqat allallumi unammisut. Qeqqani allunaariaqattaartoq. You don't have enough with the arm. Sissuilaarisiuk, akornusersuilaveersaarlusi. This arm really pull. Okay. You're upside down. You pull this in, they'll bring right up. Well, you can't get that one too close 'cause it's so hard to grab the rope that much. You don't want it right there, but that will give you some range to pull these together. Hallo. Aap. Massakkut Italiaminaatsitsineq ingerlatilerparput. Tassanilu tulleriiaasarneri Italiaminaatsitsinermi taagulerpakka. Siulliullugit. Siulliullugu agguaassineq pissooq allunaariaqattaarnermi meeqqanut. 15-it tikillugit ukiulinnit qummut taava 14-it tikillugit ukiulinnut agguaani ingerlassooq siulliullugu, tulliullugulu takisuumut paarrunneq agguaassiffigineqassooq, pingajullugulu iligiiaarluni kingusaarneq iligiikkaarluni. Sisamaattullu maqittarlugu paarrunneq agguaassissutigineqassalluni. Taava massakkut piareerussi, meeqqat piareertarpaat. Meeqqat piareertavisi? Allunaariaqattaarnermi angusat. Taakkunanilu triusimavoq Lia F. Broberg Nuuk. 4 pointersimalluni. Nummer 2-ullunilu triusimavoq Berti Geisler, Qaqortoq. 6 pointerluni. Nummer 1-erisimavaallu. Nummer 1-erisimavaallu Ajana Jørgensen Nuuk. 20 pointerluni. Taakkua majuannassagaluarput. Aap. Nukappiaqqat sisamani arfinilinnik ukiullit, tassani nummer 3-ulluni. Triusimavoq Robin Kerner. Nummer 2-ulluni Heinrich K. Titussen, Qaqortoq. Nummer 3-usimavoq Nuumminngaanniit Robin Klammer. Nummer 2-ulluni Heinrich K. Titussen, Qaqortoq. 2 pointerluni. Nummer 1-erisimavaallu Ilulissaninngaanniit Maligiaq P. Jensen. Ilutsiisimagamik. Niviarsiaqqat massakkut arfineq-marlunnik qulaaluat ukiullit normu etterisimavaat, normu treerisimavaat Nuumminngaanniit Miriam Sigvardsson, 38 pointerlugu. Normu toerisimavaa Qaqortuminngaanniit Ivalu D. Larsen, 40 pointerlugu. Aap, aallaqqaataani taajoqqissavakka. Normu treusimavoq Nuumminngaanniit 38 pointerlugu Miriam Sigvardsson. Normu toerlunilu Qaqortuminngaanniit 40 pointerluni Ivalu D. Larsen. Etterisimavaallu Qaqortuminngaanniit 54 pointerluni Uka Maja Titussen. Aap, nukappiaqqat. Nukappiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulaaluat ukiullit tikippagut. Normu treusimavoq Nuumminngaanniit 40 pointerluni Danny Klammer. Normu toersimalluni Qaqortuminngaanniit 42 pointerluni Erninnguaq Geisler. Normu etiusimallunilu Nuumminngaanniit 92 pointerluni Niels Enoksen. Utaqqiisaa nassuiaassutigisinnaavoq pointeqatigiittoqarnerani minutsi apeqqutaalertarmata minutsikinnerusorlu aamma. Periakkallu amerlanerullutik pissarsiusarput. Aap. Niviarsiaqqat pivugut. Niviarsiaqqani qulini. 12-ini ukiulinni. Normu treerisimavaat Nuumminngaanniit 28 pointerluni Natuk Mølgaard. Taavalu normu toersimalluni Ilulissaninngaanniit 34 pointerluni Astrid Broberg. Normu etiusimallunilu Tiniteqaliaaminngaanniit 50 pointerluni Paninnguaq Larsen. Nukappiaqqat 10 til 12 år. Normu treusimavoq Qaqortuminngaanniit 94 pointerluni Erling L. Petersen. Normu toersimalluni Nuumminngaanniit 99 pointerluni Gideon Egede. Normu treusimavorlu Tiniteqaliaaminngaanniit 103 pointerluni Mino Mathiassen. Piareersiaqqavugut 13-inik 14-inik ukiullit. Nummer tredjesimavaat Nuumminngaanniit 32 pointerluni Nadia Enoksen. Nummer tosimalluni Qaqortuminngaanniit 103 pointerluni Dorthe M. Frederiksen. Nummer etiusimalluni Nuumminngaanniit 117 pointerluni Arnavaaq Egede. Nukappiaqqat 13-14 ukiulinni nummer etiusimavoq Angutimmarik Reimer, Ilulissat. 67 pointisimalluni. Periartup aappaata Mikael Bianco Tiniteqilaaminngaanneersoq pointissanik inorsimagamigit. Taava. Aap, massakkut takisuugut marlunnermut ikaarsaarpugut. Takisuugut marlunnermi. Aap, inernerit naammasseriarpata allunaariaqattaarnermi 15-inik qummut medaljinnakkumaarput. Taava massakkut takisuugut marlunnermi inernerit aallartippagut medaljinnannerit. Niviarsiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiulinni nummer treusimasoq. Nummer treusimasoq. Tassaavoq Berti Geisler, Qaqortuminngaanniit. Nummer tousimasoq. Nummer tousimasoq tassaavoq Nuumminngaanniit Lea F. Broberg. Nummer etiusimavorlu Ayana Jørgensen, Nuumminngaanniit. Aap. Nukappiaqqat sisamani arfinilinnik ukiulinni nummer treusimavoq Ilulissaninngaanniit Maligiaq G. Jensen. Nummer tousimalluni Qaqortuminngaanniit Heinrich K. Titussen. Nummer etiusimallugulu Nuumminngaanniit Robin Klammer. Niviarsiartaq siullermik aallartippugut. Tassani nummer 3-usimavoq, Qaqortuminngaanniit Ivalu T. Larsen. Nummer 2-usimalluni Ilulissaninngaanniit Maaliannguaq T. Jensen. Nummer 1-erisimallugu Qaqortuminngaanniit Nuka Maja Titussen. Nukappiaqqat siullermik nummer 3-usimasoq tassaavoq Nuumminngaanniit Akuutaq Broberg. Nummer 2-usimasoq Nuumminngaanniit Dani Klammer. Nummer 1-erisimallugulu Nuumminngaanniit Nilas Enoksen. Niviarsiaqqat TT12. Nummer 3-usimalluni apuussimavoq Qaqortuminngaanniit Kakillarnaq Jakobsen. Nummer 2-ullunilu apuussimavoq Tiniteqalaaminngaanniit Paninnguaq Larsen. Nummer 1-iullunilu apuussimalluni Ilulissaninngaanniit Astrid Broberg. Nukappiaqqat TT12 nummer 3-ulluni apuussimavoq Nuumminngaanniit Milu J. Frederiksen. Nummer 2-usimalluni Nuumminngaanniit Malik Kleist. Nummer 1-erisimavaallu Tiniteqalaaminngaanniit Sigujoq Boesen. Massakkut niviarsiaqqat 13 til 14. Nummer 3-ulluni aqussimavoq Nuumminngaanniit Nali Noksen. Nummer 2-ulluni Qaqortuminngaanniit Dorthe M. Frederiksen. Nummer 3-ussimavallu aamma Qaqortuminngaanniit Nivi D. Larsen. Nukappiaqqat 13 til 14. Nummer 3-ulluni aqussimavoq Tinitseqilaaminngaanniit Michael Bianco. Nummer 2-ulluni Ilulissaninngaanniit aqussimavoq Angutimmarik Reimer. Nummer 1-erisimavallu Nuumminngaanniit Insi Sigurdsen. Aap, massakkut angutit inuusuttuaqqat tikippagut. Tassani nummer 3-ulluni aqussimavoq Ilulissaninngaanniit Søren Biilmann. Toersimallunilu Qaqortuminngaanniit Kasper Ezekiassen. Nummer 1-erisimavallu Qaqortuminngaanniit Nikolaj Jakobsen. Aap, angutit inuusuttut. 18 til 19. Nummer 2-ulluni aqussimavoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Nummer 1-iullunilu aqussimavoq Nuumminngaanniit Kuluk Jensen Poulsen. Aap, arnat inuusuttuaqqat 15 til 17. Tassani nummer 3-ulluni aqussimavoq Qaqortuminngaanniit Niviaq Abelsen. Taavalu nummer 2-ulluni aqussimavoq Nuumminngaanniit Makutaq Egede. Nummer 1-erisimavallu Ilulissaninngaanniit Katja Thomsen. Meeqqat. Hallo. Allunaariaqartarfinniittut meeqqat. Arlaatigut ajutoortoqarnissaat suli atorneqarmata qimalaassagaluarpasi. Tamassi. Ila. Aap. Medalje ingerlavoq. Inuusuttuartut tikippagut 18-init. Arnani. Nummer 1-inngorsimavoq Qaqortuminngaanniit Vivi Kleist. Aap, massakkut tikippagut aamma utoqqasaat nukarliit 35-49. Nummer 3-ulluni apuussimavoq Qaqortuminngaanniit Sofia Rosa Jakobsen. Nummer 1-ulluni, nummer 2-ulluni apuussimalluni Nuumminngaanniit Paninnguaq Olsvig. Nummer 1-iullunilu apuussimalluni Nuumminngaanniit Angerla A. Olsen. Aap, massakkut medaljasitsinermi takisuumut paarrunni ingerlanneqarpoq. Massakkut arnat utoqqasaat angajulliit 50-inik qummut. Tassani nummer 1-iusimavoq Nuumminngaanniit Johanna P. Tobiassen. Kattuffimmi siulittaasupput. Angutit utoqqasaat angajulliit 60-inik qummut ukiullit. Tassani nummer 3-ulluni apuussimavoq Ilulissaninngaanniit Peter Olsen. Nummer 2-ullunilu apuussimalluni Nuumminngaanniit Hans Henrik Kleemann. Nummer 1-iullunilu apuussimalluni Qaqortuminngaanniit Sten Nielsen. Aap, angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit. Tassani nummer 3-ulluni apuussimavoq Nuumminngaanniit Vilhelm Egede. Nummer 2-ulluni apuussimalluni Nuumminngaanniit Pavia Tobiassen. Nummer etiulluni ilua puussimalluni Sisimiuninngaanniit Jakob Peter Enoksen. Qaqutit. Utoqqasaat angajulliit 50-iliit 59-inik ukiullit. Tassani nummer etiulluni apuussimavoq Max Aunebæk. Tigiteqqilaaq. Massakkut tigippagut, arnat 20 til 34 ukiullit. Tassani nummer 3-ulluni apuussimavoq Nuumminngaanniit Amiinnguaq Mathiussen. Nummer 2-ulluni apuussimalluni Ilulissaninngaanniit Sikkerninnguaq Kortsen. Nummer 1-iulluni apuussimavoq Nuumminngaanniit Ida Nielsen. Aamma taakkunani Timersoqatigiiffiit Kattuffianninngaanniit Tuukkaq tunniunneqarpoq. 10 minutes. Angutit inersimasut 20-34 ukiulinni nummer 3-ulluni apuussimasoq Sisimiuninngaanniit Kununnguaq Davidsen. Nummer 2-ulluni apuussimasoq Nuumminngaanniit Ujarneq Tobiassen. Nummer 1-erisimavallu Sisimiuninngaanniit Jens Christian Davidsen. Massakkut ilikkarluni kingusaarneq tikipparput. Arnat siulliullugit Iligiinni Iligiukuusut Nuumminngaanniit Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Naminnguaq Mathiassen. Taakku Iligiikkaarluni kingusaarnermi siusimapput. Aap. Taava angutini nummer 3-ullutik Iligiit Nuumminngaanneersut 77,5 pointerlutik nummer 3-usimapput ukuusut. Pavia Lynge, Karl Kleist, Wilhelm Egede. Nummer 2-usimasullu aamma Nuuk hold 1 ukuusut Sidney Tobiassen, Ujarneq Tobiassen, angutaallu Pavia Tobiassen. 128 pointerlutik. Nummer 1-iusimappullu Sisimiuninngaanniit hold 1. 161 pointerlutik, 61,5 pointerlutik. Ukuusut Jens Christian Davidsen, Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen. Taakkunani aamma timersoqatigiiffik Kattuffianninngaanniit Tuukkaq tunniunneqartarpoq tunniunneqassaaq. Massakkullu tullinnguukkumaarpoq aqittarlugu.